Míedo gbe na mi nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le gaƒoƒo sia me. Míegatsɔ mawunyagbalẽ si woyɔna be Rhapsodie des Réalités tso Osɔfo Chris Oyakhilome gbɔ va na mi. Egbe kɔsiɖa ɣleti atɔ̃lia ƒe ŋkeke 22lia le ƒe 2023 me. Mawunya ƒe tanyae nye Mibɔbɔ ɖe eƒe lɔlɔ̃nu te. Míakpɔ egbe ƒe tanya kpukpuia le Salomo ƒe agbalẽ ta 4 tso kpukpui enyilia va se ɖe asiekelia me. Egblɔ be, eye megblɔ be, nye la meva kple agbalẽ si me woŋlɔ nu ɖo tso ŋutinye. Medzi be mawɔ wò lɔlɔ̃nu, nye Mawu, eye wò se la le nye dzi ƒe gogloƒe. Amen. Osɔfo Kristi yi edzi be, Mawu lɔ̃ mi wu alesi miawo ŋutɔ mielɔ̃ mia ɖokuiwo. Enya nu si nyo na mi eye wòle nyuitɔ wu dim na mi. Ekema miate ŋu tsɔ miaƒe agbe nɛ blibo. Le Yesaya ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui 80 me egblɔ be, ne lɔlɔ̃nu nyuitɔ le mia si eye mienye toɖolawo la, miaɖu dua me ƒe kutsetse nyuitɔwo. Biblia si woyɔna be La Bible Vivante gagblɔe ɖe nɔnɔme aɖe nu si wɔ dɔ ɖe ame dzi. Egblɔ be, ne miate ŋu aɖe asim ko makpe ɖe mia ŋuti la, ne ɖe miate ŋu aɖo tom ko la, ekema mana miazu kesinɔtɔ. Aleluya. Osɔfo Kristo be, akpe na Mawu, mienye vi siwo ɖona to. Ekema miate ŋu ka ɖe eyama dzi be awɔ mi kesinɔtɔ. Ke miawo ya miaƒe dɔe nye be yewoabɔbɔ ɖe eƒe lɔlɔ̃nu te eye be yewoanɔ agbe le eƒe nya la me. Ame siwo medze si Mawu nya la kple eƒe lɔlɔ̃ la, woawo ɖeɖe koe kpena fu eye wodzina be yewoaɖe yewoƒe agbea ƒe amekpɔkplɔ ɖa le eƒe asiwo me. Osɔfo Kristo be ɖe wometsɔ wo ɖokuiwo na nya la na eƒe lɔlɔ̃nu kple eƒe tameɖoɖo keŋkeŋ o tae. Ebe ne miedze sie la, miagbɔ ɖe eme. Aleluya. Miakpɔe be miaƒe nudziedziname dona dzidzɔ na eyama tsɔ wu miawo ŋutɔ hã. Osɔfo Kristo be, nu sia nyanya trɔ nye agbe ƒe geɖewoe nye sia va yi. Nu sia wɔm be mabɔbɔ ɖokuinye ɖe eƒe tiatiawo te eye be makplɔ eƒe nya la ɖo kple nye dzi blibo. Mixɔ eƒe lɔlɔ̃ la. Kolosetɔwo ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui 80 le Amplified Classic me gblɔ be, ekplɔ mí yi ɖe via lɔlɔ̃ ƒe fiaɖuƒe la me. Mika ɖe eƒe nya la dzi. Mixɔ edzi se dzideƒotɔe eye miabɔbɔ ɖe eƒe tameɖoɖo si ƒe tiatia wòwɔ na mi te. Osɔfo Kristo be, tameɖoɖo tɔxɛ wònye. Aleluya. Eye le eƒe nya la me la, eɖo eƒe tameɖoɖo anyi na miaƒe agbea. Osɔfo Kristo be, aleke wòle be mianɔ agbee mahã? Eye wòɖo eŋuti be, mikplɔ eƒe nya la ɖo, elabe nenema ko miate ŋu bɔbɔ ɖe eƒe lɔlɔ̃nu te. Eƒe nya la enye eƒe lɔlɔ̃nu ƒe ɖeɖe ɖe go. Amen. Azɔ mina míado míaƒe asiwo ɖe dzi esi míado gbe ɖa agblɔ be, Fofo lɔlɔ̃, meda akpe na wò be nèdo ŋusẽm to wò gbɔgbɔ la me be mawɔ wò lɔlɔ̃nu ɣesiaɣi. Wò ɖeka ɖeɖe ko mele agbe na. Mebɔbɔ ɖokuinye blibo ɖe wò ɖoɖowo kple wò tamesusuwo te na nye agbe. Nye agbe nye wò lɔlɔ̃nu. ƒe ɖeɖefia gbe sia gbe, eye mewɔna wò taɖodzinu kple wò tameɖoɖo nam wòwuna enu kple ŋutikɔkɔe kpakple dzidzɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Egbe ƒe nusɔsrɔ̃wo tutu ɖe edzi nye Luka ƒe agbalẽ ta 40 tso kpukpui 41 va se ɖe 42. Filipitɔwo ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 80 le Amplified Classic me. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 6. Míexɔe se be mawunyagbalẽvi sia me nyawo ƒe sese nye yayra na mi, eye míekpe ame aɖe si mexɔ Yesu Kristo haɖe abe Aƒetɔ ɖe eƒe agbe me o la, be wòawɔ gbedodoɖa sia. O Aƒetɔ Mawu, mexɔ Yesu Kristo, Mawu gbagbe la ƒe vi dzi se. Tso nye dzi blibo me, mexɔe se be eku ɖe tanye, eye Mawu gafɔe tso ame kukuwo dome. Mexɔe se be ele agbe egbe. Meʋu eme kple nye nu be Yesu Kristoe nye Aƒetɔ na nye agbe. Tso egbea dzi, to edzi kple eƒe ŋkɔ me la, agbe mavɔ su asinye.